gwylio. Dwi'n meddwl bod nhw'n recordio. Ydw i'n poeni? Na, dwi ddim yn poeni. Mae'n digwydd trwy'r adeg. Pwy sy'n ewa o yr un ara, maen nhw'n sganio tra'n troi llu'r lliw. Maen nhw'n sganio trwy troi llu'r lliw. Mae'r car yn ffriwylio. Mae'r car yn ffriwylio. Mae fy ngwallt wedi cyrlio, bod fi'n gorfod bricio. Wrth rolio'n rhydd, caiff ddiwedd nod a rhwystro bod yn hapus. Dwi'n teithio, dwi'n edrych, dwi'n sylwi, dwi'n helpu, dwi'n atgoffa ac yn annog. Dwi'n anadlu a dwi'n oedi a dwi'n cynorthwyo. Maen nhw'n gwylio, maen nhw'n gwylio, maen nhw'n gwylio, maen nhw'n gwylio, maen nhw'n clustfeinio, maen nhw'n chwilio, maen nhw'n... A da ni'n diysteri. Da ni'n meddwl, da ni'n canolbwyntio. Ond y go iawn, da ni'n anwybyddu. Ac yn y diwedd, mae rhaid i ni garu. Mae rhaid i ni garu. Mae rhaid i ni ddilyn. Mae rhaid i ni arwain. Mae rhaid i ni cydweithredu. A mae rhaid i ni gefnogi. Mae rhaid i ni garu rhannu. Mae rhaid i ni fwynhau y dathlu. Mae rhaid i ni rando. Mae rhaid i ni deithio. Mae rhaid i ni edrych. Mae rhaid i ni sylwi. Helpu. Ystafell ffoi, pwy sydd yno? Pwy sydd yno? Pwy sydd yno?